Cyfarchiadau i chi fel teulu. Bob munud. Soth fi'n mlaen. War y teg. Na, gret gael hwn. Halen ar... Mae hwn yn... Ni'n edrych ar ôl y stand trwy'r wsnos. Mae'n cadw i'n lan a pob... Mae'r staff i gyd wedi helpu. Mae'r Sara wedi helpu a Rhys a Manon a'r Stockman mynd i'n cael mynd i'n gwneud job i'n da war y teg. A hefyd, nillodd yn frawd clas ebol tair yn y cobiau dydd Mawrth. So oedd e'n rhoi capel i wan ar y map. Sioe i'w chofio i chi, dwi? Sioe i'w chofio, ie. Llwn ni beth achwyn o gwbl. Dim disgwyliadau cyn dod lan, felly mae popeth yn eising ar y gacen eddi. Na'r peth gorau, pyd o disgwyl gormod. Ie, bendant. Ydw'n iawn i wei bod chi wedi ennill hwn llynedd hefyd? Do, ni'n meddwl. So mae rhaid bod ni'n neud rhywbeth yn iawn. Mae'n sgiliau brwsio i'n ddiwrnod dadau, siwr o fod. Ydy na, war y teg, na, gret. A mae Sioe arbennig a mae Brenda a Denley wedi cael wsnodd i'w gofio, dy fe, ti'n bod? Sioe'r Cardis, ti'n bod, a maen nhw wedi cael... Fel fi'n gweud, Sioe i gofio. War y teg i chi'n cefnogi bob blwyddyn. A fel wedys ti, gwaith tîm, felly llongyfarchiadau i bob un o'n chi. Siwrne saff nôl i gapel Iwan, boys. Diolch yn fawr iawn.